Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэ быйыл биллэриллибит нэһилиэнньэни тупсаран оҥоруу сылын бэрт сэргэхтик саҕалаата. Анал бэлиэлээх дьоһун тутуулардаах нэһилиэккэ өссө биир эр киһи уонна уол оҕо харысхала баар буолла. Бу тэрээһин Я Якутия республикатааҕы акция иһинэн ыытылынна. Эргиччи уотунан сандаарар Чымнаайы килбиэр киинигэр турар болуоссакка республика араас муннугуттан кэлбит аҕа күрэҕин кыттыылаахтара күрдьэх тутан хаар ыраастыырга туруналлар. Бэрт сотору кэминэн бу миэстэҕэ суон дурда халыҥ хахха буолар аналлаах эр дьоммутугар уонна уолан уолаттарбытыгар ытыктабыл бэлиэтигэр биэс харахтаах харысхал өрө анньыллар. Эрдэттэн да былаан баар этэ. Усена манна аҕа бэлиэтин туруоруохха диэн. Чэ, аҕа бэлиэтэ эр киһи уонна уол оҕо харысхалын бэлиэтэ бу баар эбит диэммит. Ото тимиринэн бэйэм сваркалыыбын, иинниибин, ону бу тимиринэн бэйэм оҥорбутум бу. Аҕа устунан хаамай ыарахан бу балаһыанньаҕа дурда-хахха буолар аҕа буолар. Эдэр аҕаларга мин баарым этэ устунан бу оҕолоргутун бу хаамай билиҥҥи кэмҥэ общественнай үлэҕэ кытыннарын оччолор киэҥ билиилээх устунан туохха барытыгар сыһыамах булуохтарын сөп уонна үлэҕэ Үөрүүлээх күн силигин ситэрэн тэрээһин кыттыылаахтара тупсаҕайдык туттан олоруу сылын чэрчитинэн ыытыллар Сахам сирэ өрөспүүбүлүкэтээҕи акцияҕа аан бастакынан кыттыһан, Амма өрүс кытылыгар сүүһүнэн уот лаампаларынан сурук таһаараллар. Биһиэхэ республикабытыгар кэнники бириэмэҕэ нэһилиэнньэ өттүттэн гражданскай көҕүлээһиннэр олус үчүгэйдик, үрдүк таһымнаахтык баран эрэллэр. Онон биһиги бу Саха Республикабыт Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов Художественнай мунньахха Ил Түмэҥҥэ анал хоругар этэн турар. Бу нэһилиэнньэбит, Саха сирин олохтоохторо бары түмсүүлээх буоллахпытына, бу республикабыт инники хайдыытыгар биһи өттүн өссө күүһүрэн биэриэхпит диэн. Ил Дархан көҕүлээһининэн тэриллибит улахан хамсааһын бу чопчу Таатта улууһуттан хаҕаламмыта биһиэхэ улахан эппиэтинэһи сүктэрэр. Онон та биһи олохтоох дьоннор бу хаҕалааһыммытын түһэн биэрбэккэ дьэ чахчы бу итэҕэлэ биһи чиэстээхтик өрө өһүгэ сылдьыахтаахпыт. Бу курдук бүгүҥҥү акция кыттыспыт хас биирдии киһи өйүгэр-санаатыгар төрөөбүт түөлбэҕэ таптал, махтал, киэн туттуу тыына өргө диэри хаалыаҕа. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.